Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Даг чохь мунепакъалла ду аьлла хета шена, хӀун дан деза ша аьлла хаттар ду. Иза Деле деха деза, дуккха а Дела хьахо веза, тӀаккха шен-шен хин ламаз дан деза. ТӀаккха мунепакъалла даг чохь далахь дӀадер ду. ХӀунда аьлча мунепакъийн сифатех сифат ду: «لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى», ламаз ца до цара партал болуш бен, дог ца догӀуш бен. Амма ахьа дог догӀуш, деза а дезаш ламаз де, и цхьаъ ду. «ولا يذكرون الله إلا قليلا», боху Дала, мунепакъ наха АллахӀ кӀезиг бен ца хьахаво, ахьа тӀаккха АллахӀ дуккха хьахаве. Нагахь санна ахьа хьайн хин ламаз дахь, АллахӀ дукха хьеха а вахь, тӀаккха хьан даг чохь долу далахь а мунепакъалла, рияъ дӀадер ду хьуна. Цул совнаха оьзда доцу хӀумаш ма дийца, боьха хӀумаш ма дийца, делла дош кхочушде, тӀаккха девнаш ма дийха, къийса ма ло, тӀаккха даг чуьра мунепакъалла далахь дӀадер ду хьуна. ВаллахӀу аӀлам.